Look. Manejan al loco de que por estamina. Pero miren el Hu. Él tenía el mismo Hu que yo. Y ahora lo tengo yo también. Y miren. No se ve que está bajando. Pero en la realidad sí está bajando. Pero es que no se ve. Y eso fue lo que él llegó a correr. Eso fue lo que llegó a correr. No, a pie. Ok, según tú verificas ahí, tu estamina no baja, ¿cierto? Y los pasos, ajá, y los pasos están alterados. Ahora se agarro y me cambio. Y me pongo otro Hu. Por lo menos pongamos este. Mira ahora.